Mamoshi, yɛla maa bi piila di naɣ pahirimi pumpɔŋɔ yɛla maa jɛhiya Mamoshi. Mamoshi, di mini ti ku tum tuma maa zaa yoli pumpɔŋɔ shee a nya bia maa. Doo yili dimli. Di bi nya yaa. O ti so ba di o na to ti paai yiŋa ka amaa bi nya alaafee ni bi ka ti nyu yuli ŋɔ. A mi ka na ka tooi paai na yuli ŋɔ ka n bi nya wa bahi soli ni kaman. Doo yili dimli. Mamoshi n-ti a yi dari maa ni ku bo lala paɣa maa kuna yili maa ni, man dii leela dabili dundɔŋ maa ni. Oh, so a ni boli ma kum ma ka vuhi. Nyɛ ma la yuus, maa gba nyɛla gaafara a tooni, ka gaafara a tooni nya. Ʒiri ka ŋmara. Nyam ʒiri, so n-kali siili ni m-paaga. Doo yili dimli. Waale, m bɔrimi ni zuŋɔ dabisili ŋɔ ka nyin waariya tu a bia paɣa n-nyɛ Malia. Ka a ma lee lan bɔri a ma niŋmi ŋ-ŋɔ ti ma, ka a niŋdi li ka a ni sɔhira. Doo yili dimli. Malia, nyin ka nya nya soli ni nya ŋɔ, soli ni nya. A yi yɛn kpuɣi kɔpu nyu kom bee a ni yɛn kpuɣi binshɛɣu, nyin kpuɣim binyɛr shɛŋa daa yɛn kuna yili ŋɔ ka ʒi n-kuna maa. Di lan shee ma binshɛɣu yili ŋɔ, a daa vuno fuu. A yi chɛ ka a dɔro ŋɔ no a ŋma niŋ a yɛda. Doo yili dimli. A nya bukaata shɛli ni zaŋ tab di kpe a niŋgbuna ni zaa. A kpee maa ni yina ni o ti koli saɣi bee o ku yina ti gba ni o paɣi ŋmana bee ni o niŋ binshɛɣu, nyin teemi a nuu maa n-lo o shee zuɣu. Maria, n yi kuli ni yɛli m ma ni m biɛli ninvuɣ so ŋɔ. Doo yili dimli. Ka pa shɛli zuɣu n na o yɛn ninvuɣ chi yɛla yaari vibrator a mi a sɔhiri shɛli a ŋmanila alam shake a mirina kpe ka n zaŋ zuɣu ŋɔ na ti taai ka sɔhiri a zuɣu maa naan bɔɣiri. A nya bɛ niriba ayi maa n yɛn zaŋ ba bi niŋ koliba ŋɔ nyin noo yɛn gbahi ba n zaŋ ba niŋ koliba maa mani n yɛn zaŋ ba bi labi China tiŋgbani ni. Mamushi, ka doro maa. Ŋɔ yaa ka a labi pololi gooni a lan dolimi ni a ti nya o ni lu shɛli. Doo yili dimli. Ma! Yɛtɔɣ boli bala. Ma boli bala. Farhan duu maa ni liɣiri liɣiri n-ku timya. Yahaya, o kpim maa. Di yi bi yi a yɛla ni, ni binshɛɣu din ti doli di nyaaŋa ni man yi ma o nua ni o yɛn ku ma mi. Amaa di yi nyɛla yɛtɔɣa ŋ-ŋɔ ka a yɛn zaŋ ka a ti yɛri ma, Naawuni suhu ti lan kpɛra yino. Di niŋ a napɔŋ lan vuuna yili ŋɔ yiɣisi ka yi yɛli ma. N bi zabiri ninvuɣ so ŋun nyɛ nyuli, ka ti zabiri ninvuɣ so ŋun tuui ŋun tuui yuuda la daa. N kamina ni nti yɛl a ni a yɛli Maridia ni o yiɣisimi n-vuhi zuɣu. Ka di yi pa lala, a ni nya ma nyari shɛli ŋɔ, a ni nya Maridia lala. Maa yɛn naan maana dirili n-nya. Ka daa zaŋ na n-so chinchin shɛŋa maa, ŋun dini m-bala? Ma ŋun zaya ŋɔ, n-nya ma ka a mali yaa. Baɣa ʒiya niŋda, kamina kpe. Filiŋ ŋɔ nyɛla din ya ka Tech Production tɔŋ ni bom di shee deegi a dini. Kum damti. Nyama, a nya a baaba so ŋun mali kparichɛra, ŋun daŋ zaa laɣisi yi daŋ maa zaa kparichɛra ti o, ka o bi mi o ni yɛn ye neen shɛli biɛɣu kam, ka zaŋ lala kparichɛra maa n-chana n-laandi gindi yiŋ ŋɔ n-nyuri dam ka Papa, it's too much. Wula? Ka daa yɛn va maa? N bɛ va, aunty. A bi naari nyaŋya pam, bɔ ka m ba niŋ? Fiɛŋ ka a ba niŋ. M ba bela kpe. Ka a ni je ni n tu a ba. M ba bela kpe. A ni je ni n tu a lan so ka a kuli a yiŋa. Ya m ba bela kpe. Ya m ba yiŋ m-bɔŋɔ. Bee m ma bela kpe. A bi sɔŋ a ye tiŋa ka che ka Ka bɔ niŋ? Ka bɔ niŋ aunty? Ka bɔ niŋ? Samara n tooi va maa. No, it's too much. Di niŋla too much. Mani ka a gbaara. Samara. Hey, hey, nyini. Ma, mani yɛra ka a yɛra. Mani, mani ka, ma nyɛbu, mani ka a vara. Mani, mani, ka a ba bi yɛra bin ŋma chɛra. Bin ŋma bo. Ka a ma bi gindi bin chɛra. Ma. Ana mi da binshɛɣu. Nyini. Samara. Samara. Mani ka a vu. Mani, mani yɛli yɛltɔɣa ka a yɛra. Kanna. Kai. M ma a wum o yɛli yɛltɔɣa shɛli. Tɔɣisi maa yɛli shɛm ka mani yɛn yɛli m ma. Ama ni m ba. Ni ŋun ba. Tɔɣisi maa yɛli binshɛɣu. Tɔɣisi maa yɛli ma shɛm ka n naan yɛli. Tɔɣisi ma. Tɔɣisi ma. La ilaha. M ma, a ku yɛli ba o, o tu a mi ni ka a zaŋ m baaba ni n nuhi ni ka ʒi yili ŋɔ ni so ni o gba yɛn ʒimi ni ka zaŋ m biɛli ni n zaŋ ni n nya binshɛɣu din yɛn niŋ ka a Hey, aunty. So ʒiri ka ŋma, ʒiri ka ŋma. Ni ŋmɛra ka a kaɣira, ni ŋmɛra, m bɔri ni n ŋmɛ ka a block ma. Samara, m mi ni o ku ma ʒiri. Hmm? Man daŋ ni ʒi ŋmari kani. Bia ŋɔ nyɛ bia hali nti ʒi o ni ʒi shɛli ŋɔ na ʒi n-yɛli ma yɛtɔɣa ka n doli li ka di ti nyɛ ʒiri. N ni ku kpɛna n-nya binshɛɣu a ni niŋdi maa, dina n-wuhi ni a yɛli lala. A yidana m-bala. Jaab mini o sua gari o biɛli maa, o yɛn yɛla yɛtɔɣa ka a ku tooi bahi. Ka ŋmɛ ma. Ka ŋmɛ o labisi. Ka ŋmɛ ma, mani ka a ŋmɛ ba o. Ka ŋmɛ o labisi. Mani ka a ŋmɛ ba o. Ka ŋmɛ o labisi. So ŋmɛma. M po Naawuni zuɣu, a ŋmɛ jeeji. A bi ŋmɛ ma suŋ o, a bi ŋmɛ ma. A bi ŋmɛ ma. Ni waha ka a Ma ma wula. Wula. Ma wula. A bi ŋmɛ ma. Ma zana wula. Ŋuna ŋub o yidana. Ŋuna ŋub o yidana. A ma n-waha lala bee a ba n-waha lala? Ni m ma ŋubila m baaba. Ni fɔŋ ŋɔ zaa gbubi ni ka fɔŋ ŋɔ kɔŋko gba ka lahi A yaa paai lala. Ŋun ya? Ŋun ʒiya ŋɔ ka nyini yɛli ka yi niŋ diɛl niŋla wula? Ni o tooni bi tumda ka nyini yɛli ni so ka a chaŋ zaŋ wula ni ŋuni boy maa yuli maa. Abiri Samar man wum li. Abiri Samar pua ni a ti zaŋ ti o. A nya o ni daa pun nyɛla ŋun ka N daa pun nyɛla ŋun. Samara. A nyɛla doo. A gubu ti paai dikpuni a na mali gubu. Naawuni yuwa ka yɛli yɛltɔɣa shɛli yɛli o. M ma nyɛ soya. Ya m ma nyɛ soya. M ma nyɛ soya. Ka nya a. Ni daa laɣim saha shɛli bɛ daa bi zinsi a ma kaman daa faagi a ma bahi. O zuŋ n ka chɛ n boli la. Mani o tooni bi tumda. Kai. Ti mi mi li mi bee ma ŋuni m-baŋ. A ni yɛli ma li wula ka n yɛla? Ka m mi yɛla yaa ba biŋ ma chɛra bee ka lahi ka n yɛla? Mani ka yɛtɔɣa gbaliŋkini maa, a nyɛ zuŋɔ eh, a nyɛ zuŋɔ. N ku n yidana o, n bi ku n yidana o, a lan dɔ yili ŋɔ, a lan dɔ yili ŋɔ. Shɛja n-nyɛ ma m ma rahi bihi, n kuna. A lan dɔ yili ŋɔ, shɛja n-nyɛ ma m ma rahi bihi. Ma kanna, o kuli lala. Man ka a mi ti paai to a kpibu di su a biɛli zuŋɔ ka a yɛn baŋ kaman di ni shee je nyɛ ma m mina bala yi. Arifu baani. Yama o shɛrigiri a ni bi shɛrigiri a daa kum doo gba tumda. Shiji, ŋun ma nyɛ soya. Ŋun ma nyɛ soya, daa duuni ŋɔ shiji, ŋun ma nyɛ soya. Tom yɛli n biɛri ni mani nyɛ galo ni ka m ma zaŋdi tɛma. A mi na mi m-bahi gombi bee wula kaman din ku tɛma zaa. Ŋɔ di ku tum ŋɔ ka o bali. Ka o taali. Bira. Ya ka o taali. A zuɣu ka o ti nyɛ noli n-yɛli yɛtɔɣ shɛli ee o ni yɛli maa. Dama n jɛli n-niŋ binshɛɣu ka di bi paligi a suhu. M ma Naawuni ni dabbi yiŋa. Ni bi dabbi yiŋa shiji n-nyɛ ma. Di bi fin nyɛla din ka a dabiri li. Di bi fin nyɛla din ka a dabiri li. Chɛli yili chɛra. Di chɛ ka bɛ zaŋ bɛ yɛla neeg a. Yiri! Yiri! Ee yiri! Samara ku pala! Maa ni shee ka nya. Samara kula n-labina. N kara ni puli ŋɔ maa kara yɛltɔɣa maa ni muha m-bala. Kara lala yɛltɔɣa maa bɛ bi taɣi na ku zaya lala. Yawala. Ban samara ni boli toona. Yawala bo bo taha. Babu kama ma no ya. Na no pul ma na ka ba bani. Na pul ma ya. Ne pul ma pa ba bani. Yo. To. Eh. Yɛltɔɣa maa. N baŋya ni pumpɔŋɔ yɛltɔɣa maa di nyɛ zaa gam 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 gam. To amaa Dagbaŋ kpaŋmaŋ ni ŋahi ba ŋahi yɛli ni yi yi su n kuɣu ka yɛn viili a vili lala polo maa amaa yi bi suli shɛli niŋla mɔm mɔm Dɔrisigu ni pumpɔŋɔ n zo maa a yi maa yuli maa arifu yaa ni bolo n mino yɛri kpati ni bo arifu n yi bo arifu ka o kana din nyɛ duu shee. M pa taali. A yiŋ bɛ viɛlli la? Ee Shɛrifu ni bola ŋɔ maa a paɣa so kam bola doli o sɔhimi o sakuhi paana kpe ŋɔ ka di zuɣu niŋ ma muɣisigu pam ka n yɛn ya shee ka m mini a nini pahi taba ka n naan baŋ n soli ni chani shɛm. N yi wum a zilinkom, ayo din beni, ayo toko gbaali, to di zuɣu kim bola maa. Ti niŋ sakoro. Ni daliri din zuɣu. Amaa a pun mi din nyɛ shɛm. A pun mi ka n daa gom ka o kpuɣ o shee je puli, ka man na pahi suɣiro ka o ti lan pa m ma sɔɣu. Shɛrifu, nira nyo damiya ka bɔri ni o ti o, o chaŋ o nyurila pam. To amaa m bɔri ni n yɛl a, a nya palli a ka o daa be ka a mi o maa, o ku tooi chaŋ ti niɣi naɣ ŋɔ ka a yɛn mi a bi mi di yɛla. Di zuɣu yaa man ni bɔri shɛm, eh, gabili guo ka a du maa, man mi yɛn siɣi a na. To di zuɣu man ni bɔri shɛm shee a yɛn ʒi o mi puli. O bi yɛn be kpe. O yi ti dɔɣi, o yi ti dɔɣi ka ti naan baŋ ti ni yɛn gbaai shɛm. Bia jihima, o ma yaa tɔhimi o din beni, bɛ ni nyɛ shɛm maa, a nyɛ li bee a bi nyɛ li? N nyɛ li, zaa n ka ŋɔ ka o daa be ka aya. Arifu, Tɔɣima yɛtɔɣ shɛli lan ka di puuni ni ŋmaari shɛm maa Bɛ ni yɛli ma ni gabili gooi ka n du ŋɔ maa, ma ka nyin zaŋ ma duhi tia maa. Ma yɛn baŋ ni gabili gooi ka n du maa bee taaŋgi ka n du maa. Ma ni nyɛli shɛm maa. Tɔ. Chɛ ka o kuli. Chɛ ka o kuli. Amaa ka bɛ lee kulisi o, bɛ zaŋ o kulisi. A din niŋ, ma mi lala zuɣu ka man lee yɛli ŋɔ maa. Ai, ma, ma doo na mi n-je paɣa. Doo yi ti je paɣa, bɛ yɛn waligimi, paɣa gba yi ti je doo. O dɔɣibu nyaaŋa bee? Ka yɛl o dɔɣibu ŋɔ nyaaŋa bee? M ba maa gba ku mi ni ku saɣi zaŋ samara ni n-taɣim ma. Ba mi man ta mi jilima ka kana maa. Eh, an tuma jilima maa ya. Ta jilima ka. Ya an tuma jilima ka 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 kama na. A kunna nyaŋa. Bɛ gba ban doli la ni yihi bia. Bɔn zuɣu na. Yɛn bi niŋ yɛda. Eh? Maa niŋ ya. N ba n dee ni ki yi ŋɔ duu kani ya, ti ma ni me duu tin ya yi ŋɔ Di ko biɛni. kani biɛni. Di bela duu kani. Tin pun da du shɛli ma ka nyu bɛ ti Ma zuɣu ka yaa chi kuli maa o ni na bi lahi bɔra o nini yɛn du kam ka o yɛn yɛla Kuliba din ni bi tu ni o yɛla yɛltɔɣa shɛŋa kam din ka o yɛn Ŋun ba bɔbu ka yɛn bɔhi din di siku ni ka a paɣa ŋɔ ka a bia ti kpuɣi paɣa ka o ti pa a paɣa ŋɔ suɣu a saha ka paɣa maa lan be yili o. Wa mi mali tamaha shee ka di daa wɔbi gari yaa chɛ ma. A yi bɔri a yi ŋubiri yaan kikali amaa ka ni jaŋ bindi ŋɔŋ bini ka di mali niŋdi kikali maa ka jɛm bindi. Ni ti lan kana yi ŋɔ yin bɔhimi. A nyɛ bɛ tiri bɛ yɛn bɔha tiri bɔhim zaa nyɛla ni chɛ ka bia zaŋ kuli na. Naawuni ti shee o bɛ pala. Ba n sɔrɔ bia yɛn zaŋ o kuli sa yin tooi zaŋ o kahiŋgi pa o zuɣu. Di yɛn pahi ŋɔ di niŋ ka yɛn ŋɔ a o ni yɛ shɛm maa di yɛn pahi ni di zaŋ kahiŋgi pahi di yɛn niŋ di niŋla kahinsi ayi. N ku beni n di sɔɣi Dagbaŋ mi yɛliya ni dɔɣi n-dali di ka vi ni baa hɔhɔya ka di piri. Koligu maa yɛli ma mi ni niriba anahi n-su Koligu ni zamaatu yɛtɔɣa ka o yɛli maa. O bipuɣiŋga m-bɔŋɔ ŋun daa nam binchɛra maa. Bɛ tɔhila agashi ni bɛ zaŋ ti n-kpɛli ni bɛ vaai ti o. Samara, a ni tooi dihi ma vi? M piri ba a chihimi. A ni tooi ku n yuli? Di a bɔri ni a ni ʒiri ka n yab ŋmani paai? Ehe. Ka yɛlimaŋli n-nyɛ li. Paai suɣilo yɛla na be tooni. A chihi ma, a chihi ma. Zaŋ ŋmani ŋɔ niŋ kom ti ma. Zaŋ ti o zuɣu nyam. Ehe. Nyim maŋmaŋ dee tooi kom ti ma. So yi tooni o yɛli ni binshɛli ka bi niŋ niŋ dee ma. O ku o tooni ni. Zuɣu ka yɛn nyɛ tim tuma. Dabba anahi n daa dabba anahi. Sasa muriga. Naawuni ŋara diha. Ka yɔɣu! Paɣasara ka yɔɣu, nachimba ka yɔɣu, bɛ kpahinim ka yɔɣu, sonim ka yɔɣu. Gbuba waya m ma bi ʒiri a li ka o ʒiri o diɛmba. Yi yɛliya, Chihigu chihiya ni pa lala n-nyɛ li, ka yɛn yɛli lala. Zamaatu beni ni doo bɔri ka o nini nya din gari bi yɛli ya. Zom na! A be zuɣusaa nyuri kɔri duli maa. N-nyuri sibisi duli maa nyin ka a ti woligi yɛlimaŋli ka chɛ ʒiri. Zom na! O yi dani maa baa. Diɛma, a yɛn yɛlimi ni puli maa di nyɛ a puli m-bala ka a yɛn zaɣisi li, a yi nyu kom ŋɔ din garim ma. Di mi pa a bini m-bala, a yi nyu binshɛli ku niŋ a. Diɛma! Puli ŋɔ di nyɛ a puli m-bala ka n zaɣisiri li n nyu kom ŋɔ din garim ma. Nyuma! Na ku gbuba. Tuli! Zaŋ ti o. M ma nima yi nya ya. M piri nima yi nya ya. A gba kama ni din dii chɛ nyɛ puli maa nyɛla a yidan puli ka o yɛn zaɣisi li. A yi nyu kom ŋɔ din di niŋ a shɛli. Ka puli maa mi nyɛ shɛja puli, dagɔra puli. Pa gɔrisigu ka a go n-kpuɣi puli maa, a yi nyu kom maa, kom maa din yiɣisima zali ka sokam nya a. Nyuma, yɛlimi ka nyu, kama, kaman a bi yɛn nyu la, kam ka nyu. Ka man yɛn yɛli ka a yɛn na man yɛli ti a. Puli ŋɔ, di nyɛla yi daŋ dahi lala n-nyɛ li, ka pa dagɔra puli. A nyu kom ŋɔ din din gari ma. O yɛl a mi yaa, ni di nyɛ a yidan puli n-nyɛ li, a yi nyu kom maa, kom maa din di niŋ binshɛɣu din bi gari. Di mi nyɛla shɛja puli ka a zaŋ na ni a ti tim bia maa, a yi nyu kom maa, kom maa din gari ma. Ka di zuɣu nya, lala ka o yɛn a yɛli maa. Puli ŋɔ di nyɛla yidan puli m-bala ka pa dagora puli. Ni nyu kom ŋɔ, di nyɛla yi daa puli di shiri bala din garimmi maa. Kai! Oh! Nyama, nyini. Nyama. A ku tooi zihi ma vi dundɔŋ ni ka zaŋ ma na ka na ti tuhi ma vi a wuya bo? Ti kpala la ni nya shɛli di yɛn niriba tuma a naan wɔɣiligi a noli n-tuma ni sambani ni nim wum. Pahimi suɣilo ka o ka lan wumdi jɛbɔgu kumdi Dagora puni m-bɔŋɔ ka o je ni o ka ka je maa bia. Ka o zo maa waɣili ka o noli ni o yɛla n-yaba bo zuɣu? Bɔla nyɛ o kam ka to deei ka n to. Sister, a mali noli pam. A sima zaa tin kana kpe noli ka a ku mali wula. Nyini. N pam ka na mali a wula. Nina ka di niŋ ma mina. Chaɣiri niŋ mina zabiri. Hey! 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 Du dɔɣi. O mi ban yɛba. O mi ba maa. Hey! Zɔri. N yɛla na tiligimi yili. Zɔri. Ka bi mi din yɛn yiligi. A baŋda ni ti a dintoli dini ka a zaŋ chaŋ ti walisira. Ka a baŋ ni a nini tiɣila a maŋa nini kama, a diri yab saha ka tom diriti saha pahi. Polo ŋɔ shiri nyɛla yi daan polo m-bala, ka bɛ ni dagɔra polo m-bala ni nyu kom ŋɔ, kom ŋɔ din di garim ma. Din di niŋ ma shɛli. Din di niŋ ma shɛli. Ka di mi nyɛ dagɔra puli. Di mi nyɛ dagɔra puli kom ŋɔ, kom ŋɔ din garim ma. Ka yiɣisi ba zali ka sokam nya. Ka yiɣisi ba zali ka sokam nya. To nyuma. Nyuma. Samara. Kai! Ka chɛ dam kaman nyu ka di bi garim ma maa. Nyama sista, gbaŋ maa zilli yaa mira, bori ka a yɛl o yaa mira. Wula ka a niŋ? N yaba. N yaba. Tɛɣu n-kana kom maa ŋuni n-tooi li na kpuɣi ma. N yaba mi niŋbu. N gba zaa nyu. A yɛn kami Di lihi ma. ni din deei yi niŋ ka a zo maa bee a tuzo m-bala bee a bɔmbɔ o yi kpɛrila na bo ni a zo maa ni gbubi puli shɛli maa din pa o yidana maa puli kom maa din woligim yɛlimaŋli ka chɛ ʒiri kpuɣi ma. Naa kpama ni nyɛ shɛhira dira. Kpaɣima. Kpaɣima ti nyɛ shɛhira dira kpaɣima. O yuli booni bo. Ihi nyini. Ihi nyini. Jɛma Samara puli ŋɔ. Samara puli ŋɔ. Din dee yi pa o yidan puli. Din dee yi pa o yidan puli. Yi nyu kom ŋɔ, kom ŋɔ din yiɣisim ma zali ka sokam nya. Yi nyu kom ŋɔ, kom ŋɔ din yiɣisim ma zali ka sokam nya. Nyuma. Bɛ zaa gbuna larila dina. Ma ku lihiri fooni lihiri saha saha yinsi ka gari yi zaa maa. Chɛ ka taba shee a bi nya taba shee ʒiya. Zɔri. Taba shee ʒiya. Bɛ niriba ayi. A gba chihi maa. A bi chihi. Ba bi yɛltɔɣa. Nyɛ man dan yɛli. Ka yimbila nya. Ŋuni n-tooni ni a ʒimi nya. Ka o chaŋ ti toona. Ŋun mi n waligili m maa. N yɛla shɛb polo a nyɛ bia ŋɔ o bela nyɛ man kuli. O mi ku kpali man yi ŋɔ. Yɛn nyɛ man tukum. Yɛ ku kpali man yi ŋɔ. N puya ka pa akili akili n paɣaya akili n paɣaya yɛ n paɣaya na tum tum shɛli maa a tilim ka chɛ yi ka a yɛn doli ti nyɛma hajiri ka to wa hajiri hajiri bi baagi kpa a di bilahi doli ti kuli ti yiŋa sheeje bili nya a bi zaŋla shee puli maa kanna. Ŋma ŋun kpaŋ o maŋ gba ka o niŋ puli maa, a yiɣisi a na mi zaŋ bahi. Dunia. Ma Naawuni deei suhigu. Ami. Ma, ti chandi maa ka ti chaŋ ka labina maa. Yɛlimaŋli ti mi ni chaŋ chandi shɛli maa, m biɛli o dihi ti vi. Naawuni zuɣu m-ba, m biɛli dihi ti vi. Ni wula vi? Buɣili maa bi gbaai so, m biɛli ka buɣili maa gbaai. Hali m biɛli ni ʒini n-ka o kab zaa, ka doo maa gba ʒini n-ka o kab zaa, ka buɣili maa kul gbubila m biɛli gbali ni gbaai. A'a! Di zuɣu ʒiri ka m biɛli gba pali lala bintibbil maa, ka o puli n-ʒiri gbaya. Ka o puli ka o puli m-bala m-ba. O ni yɛri ka a shini maa, o ni yɛri ka a shini maa, a ka noli. Eh? Ya ka noli. A kuhu maa di bi yɛn yiha. Ni a ŋma shi shɛli ŋɔ maa. Oi! Nyama, a viɛli maa di niŋ yoli. A viɛli m-be yoli. A nyaya, nyin dɔɣibu di biɛri kum pam. N ni daa zaŋ o yoli ŋɔ zaŋ bahi gota kara ŋɔ ka kom ŋɔ ʒii chaŋ ba ni so. Tuumɔɣu din viɛl maa. Samara. Tuumɔɣu ka a tum shɛm maa, a ma booni. Samara. A ba yili si bee a ma yili si? Luɣiri ŋɔ ka tima. A ba yili si bee a ma yili si? A shiri kuli niŋ a nuu ka ti mali pua ka puli maa ti nyɛ dagɔrim. Samara. Tuumɔɣu lee tum shɛm maa. Ka ŋɔ bini ba? Nyɛ ŋun bini. Ko bini n-bala. Ko bini ka ka yi chaŋ buɣili maa ka ka di bi gbaag o. Di bi gbaag o m-baaba. Shɛhira la ni nyɛ ma. Man di dola chaŋ ni n ti yo a sɔŋ a maa ka a mi bi gbaag o. Vi ka a dihi ma n-tabili m ba ni m ma ban ʒiya ŋɔ. Ka bɛ lahi bɔhi ka a ku yɛn yɛlimaŋli, yɛn yɛlimaŋli di lan kpɛri yɔɣu paara. Ai! Ka laa n tooi lan gɔhi a tab ni. Bɛ bɔhira. A ni tooi gɔhi a tab ni. Bali, a daŋ yɛn gɔhi ka yuuni ma. A yɛn gɔri ba ka yuuni ma, ka yuuni a ma. A yɛn gɔra ka yuuni a ma, ka yuuni ma. Biri ya sambani ni. Mara A waa ʒi daa m-bala ka yuuni. mani. Ka ti A ʒi m-bala ka mani. Man ni kpɛna yili ŋɔ hal ti dɔɣi yi zaa, man na ʒi nyɛ lala bia. Man daa yila biɛha maa kpali nyaaŋa. Yɛni. N gba biɛha daa ku sami. Di daa sami. Ma Ka a ŋɔ ba ŋɔ, nya ma ma, m-bɔra. mani, ma ŋɔ ŋmirili zaa ka di, Ooi, di, di, Samara. di, di, Man daa ʒi doo m-pahi a ba ŋun ʒiya maa. Ai. Samara, ka a ti yiɣisi ka bɛ niŋ a amiliya, ka a ti paai yili maa ni nti mali dagɔrili puuni. Ka a ni daa mi ni puli viɛlli la, puli daa tu ni a niŋ. Di daa tu ka a dii sɔɣi yɛli ma, ka ti chɛ amiliya maa lɔbu. Di bi so vi shɛli a ni ti dihi ti ŋɔ. To a ʒi m-bala. A ma duu baŋ dali, kamina ti nyɛ na sambala hali ka bɛ ti dɔɣi yi ka nyɛ n-kuli ku tooi gbubi a maŋ jiriji ka bɛ ti niŋ amiliya ka sokam kuli yɛ yiri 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 ka ti mi li ashe yɛri paliya di paliya. A dihi ma bia n-tabi. Ma a nyɛ binshɛɣu din kuli beni nyɛla o ni zaɣisi ni o ku o puli maa dali maa chɛliya man bini man biɛli m-bala man ku chɛ ka o be yili ŋɔ ka yi ti kani ka n di n fali ka o zaŋ o lala shiijabihi maa n-kuna ti marigi ma be yili ŋɔ man mini o ku man ku saɣi di ni niŋ ka o bi wuhi ninvuɣ so ŋun zaŋ o ti puu maa tari ŋuna a ni baŋ lala ni shɛli ka o yɛn dɔɣi bia maa bi kahili dɔn shɛli a bia maa di ku lahi nabigi. Ŋun maa o bia ni paya ni Asaba ni di zuɣu yaa yɛla chɛ ka o ŋɔ ka baŋ a ni yɛn niŋ shɛm wuhi di yɛm ka ti zuɣu ʒe ya ka a zuɣu ʒe ya ka a ti zɔro ŋɔ zuɣu ʒe ya dama o lahi ʒiri o tabi ni bɛ kaari ŋmɛbu shee bɛ woli tɔbu shee bɛ zaa bɛ yɛn zuɣuri o noli m mi ʒini ni kuri tabi sani n yɛn gbi maŋa n yi yuui lan ku tooi bɛ di yɛra maa dama a ma ni ba maa kuɣu so gbɛŋgbarigu bala bɛ wum yɛla pam ni ku yɛli. Ni mini tab ni daa be daa ni. A nyɛ ŋɔ, m ba daa kuli nyɛ yuɣu. Ka ti ŋun di nyaaŋa ŋ-ŋɔ maa ma fitina ka si titali ka a ku dihi ma ŋɔ sama di pa taali ni paɣa yaa n-tooi balim bia ka o yɛli yɛlimaŋli n so chɛri yo ti kpe duu. Yɛlimaŋli ŋɔ ŋun kuli ʒimi ni o yɛli dama o bi yɛli yɛlimaŋli ka di lee nyɛla amani bee? Ka o yɛn zaŋ bia yɔɣi ka di nyɛ amani. Karim! Karim! Karimu! Bɛla bɛla. Ka di pala o mini doo yɛn laɣim ka o kpuɣi puli bee paɣa n-ti ku beni nti nyu kom ka di nyɛla kom maa ka o yɛn nyu ka di niŋ puli. Alif, a bi mali Naawuni zuɣu binyɛr shɛŋa ŋun beni ŋɔ maa di di bi tu ni kaman a doli niriba noli. Ɛhɛn, domini Samara Naawuni zuɣu, man yin maŋmaŋ daa nya ti ni daa di wahala shɛm o zuɣu, ka di nyaaŋa ka ti nyɛla ŋun samli ka yɛn zaŋ o maa zuɣu. Naawuni zuɣu, a chaɣ a chaɣ m-paagi a dali m-pa kuli n bi niŋ happy zaa kuraa. Faisal, bɔ ni m-bɔhi bɔhigu ka a labisi ma din sɔɣir o bulɔku zaɣ kpulli din tooi me duu. N bɔhim ya bulɔku yiŋga ni tooi me duu simple ka a ti ma. Ti samara puli maa ka m puli m-bala. Ka m puli m-bala. M mi ni nyin daa nyɛ n daa booi chaŋ ni daa yɛn niŋ amiliya. Amaa n nya abujango shɛba beni bɛ niŋ dangerous pam. Nuhu ka din bɔhila Samara ni daa go duu ŋɔ ni because o yɛli ni o daa bi yira n daa go duu ŋɔ ni doo ŋɔ na bi kana kpɛ ŋɔ ti bɔra ka o yɛli ni nyin Faisal ni nyin kpɛrina duu ŋɔ ni ka m bɔhi m ma ka o yɛli ni nyin kpɛrina duu ŋɔ ni ka nyɛ bia maa n zilisi o n zilisi bia maa. Nyini zaŋ o ti puuni. Arif, n-tɛha a zuɣu damya bɛ o yɛtɔɣa bɔɣa tɔɣisiri ma shɛm. A nyami ka n nya accident ka n zuɣu dam. Di gari ŋun kaman ŋun nya accident ka o zuɣu dam. Nyin zuɣu ni dam ka a zuɣu Mini a ni shiri kuli be shɛm ŋɔ maa, ka yɛn yi a nyaaŋa, baya ni nyaaŋa, kaman daa nya a buɣichaŋ ŋɔ, a daa bi niŋ o la amiliya. Ka n lahi yi di nyaaŋa ni lan kana ti zaŋ ŋun Samara zaŋ ti pua. Yɛtɔɣa bo ka a tɔɣisiri A yaa bee yi nyaaŋa ŋɔ, wula ka bɛ yɛn mali pua ka m bi mi ka n yɛn nyɛ mili? A Ka o naan mali puu maa saha shɛli maa, a daa bela yiŋ ŋɔ. Ka na bi koorili maa, m ma na bi koorila tiba. Wula ka a kuli yɛn mali a paɣa mali pua? Ka m paɣa yɛn mali pua kaman m bi mi ka a gooi chaŋ ka o yɛn mili. A ni daa mi ma daa tuui a yɛli ma bee daa bi tuui a yɛli ma? Zuŋɔ ŋɔ, a bɔri ni a yɛli ma ni a bini pam bini bɛ o. Yeah! A beni bee a go? Ka yɛtɔɣa shɛli kana ti paagi ka di nyɛla a yɛtɔɣa m-bala, man ni mali li. O Faisal, m bini, m bini nyɛla a bini. A mi ʒi, a mi ʒi wuhi ma lala. A wuhi ma lala. Ni yɛli m ti ba ba ŋun su puli maa. Ti ba ba ŋun su puli maa. A di ʒɛli ma lala yɛtɔɣa maa, wula, ka, ka di wuhiri, ka di wuhiri wula? Ka di wuhiri, bɔta a bɛ wuhi la. Ni daa gu a la kpɛri duu Ka di tam o, di tam, Samara, a ni daa yɛn luɣi o, di tam, man daa gari tooni. O daa pun bi saɣira, ka man daa balim o laa hal ka o ti. O mayisi a yɛlli maa, a kuli daa be a bia maa ni pɔi ka naai ni liɣim maa. A ku remember one day mali a ʒiya ka a yɛn doli o mali shape pam. A kuli daa pun bela o ni. Faisal, isi yima. O lala yɛltɔɣa ka a zaŋ n-tiri ma bɛ o. Bɛ daa pun yɛli. Lala yɛltɔɣa ka a mali. A ni tooi kuna ni ni a go yuun dee shɛli 11 tɛta a kana duu ŋɔ ni. N pun lala investigation maa hali ka zuɣu ti yɛn niŋ maa n gbaga ma red handed you think I'm a fool ka a zaŋ paɣa ti fua ka o dɔɣi bia a daa kpɛla duu ŋɔ ni yuŋ 11 bee a daa kpɛla duu yuŋ 11 a daa kpɛla bee a daa bi kpɛra N daa bɔri bia goli ni tim ka a dana. A ni daa da tim ma kana m mali a kani. A chaŋ a zuɣu n-kɔr a zuɣu kani, ka o ma ni m bela n-kpe ti kpahir o ma ka bɛ kana ti yoor o ka a zaŋ tim ti o. O mini ba n-daa be yim o, bɛ daa tooi yɛl o, o daa tooi yɛl o ni o biɛrimi n-gbaag a cheechi. Bɛ kparila sukuu maa, a yi di chɛ ka mini karim zabiri maa, bɛ malila time shɛli nyin dee ni bi chaŋ li bee n-kpuɣila bihi maa zaa ka gbaai bini maa n-kpari bɛ yɛn bee iin kali maa ni di kana ti naan chaŋ o kpa ni o baaba ti niŋ kamina ti suui chaŋ karim bini ni. Ŋɔ mi yi kpuɣi ŋɔ bi mali. M ma o kpuɣi, a ni baŋ ni Kpuɣi ŋɔ bi mali, bɛ ŋɔ mi ni niriba n-taari o maa. Ka chɛ na nti kpuɣi o, ka ti chaŋ ka o kani. Di nyɛ ŋuni n-kpuɣi bee o ti dolila o zo so polo? Amaa di nyɛ ŋuni n-kpuɣi o ŋun o bi mali. N-kpuɣi o, o bɔr o mi ka kpuɣi o. Shɛm yi doli n-yɛli yɛtɔɣa tɛra n-yɛli. Gafara. N maraba. Rauda. Yɛtɔɣa ka yaa. Naawuni zuɣu man garitimi chani n ʒe so sani ka n paɣira bi shikuru maa shee ka o ti ʒe sambani maa ni ka chichanim maa gbaai dundoya maa zaa ha kpari ka o ʒe nimaani kuhira. Karim chaŋ o kpuɣi ka puŋ zaa. Nyam ʒiri. A chaŋmi ti kpuɣi bee a chaŋ a gariti mi ka o ʒiya kuhira. Ya ka bia ʒiya kuhira. Samara. Ɛhɛ ya polo ka bia ʒiya. Faisal, m bi yɛra yaa di kpɛri n yɛla ni. N jɛviri fa. M bi lan bɔri m mina furi. N yɛra mi ya first maa m bala. N lan jɛ m mina furi. N jɛviri. Zaŋ. Saɣiya. M bi lan niŋ a yɛda ni a chaŋ bia maa school nti kpuɣi o. Dama ka m mina n-dɔɣi bia maa. N jɛviri. Tɔ. Samara. Bozuɣu ka a yɛri lala yɛtɔɣa ŋɔ maa? A bini nyɛla m bini. M bi bɔri man binshɛɣu pahi man bindi di paai binshɛɣu. Di bi nya kum mi kum bi kum. Nyaba zami. Samara. Pun mala bu saya ka ye ka wa tulo pa nyen wal shɛɣu yen ka pɔhim. M-bɔŋɔ ka paai nyɛ takaɣa diri sheegi n-takana mala zuɣu m-mali bia ka bi mi o a mi o face ni shɛm. Nyini bi mi bia maa, man mi o. Yaa cham a ni fuku bɔri yɛltɔɣa. Bipuɣimbila n-nyɛ o. Nya vi dirili. A ni tuɣi soli a ni bɔŋɔ m-mali bia ka bi mi o a ni tuɣi soli a ni baŋ bia maa. Ka baŋ bɛ nyɛli zaŋ mi bia maa. A di a yibila maa Ka pun bia gbuba. Sister ka wuya furi ka o ka a ti beni. Chɛ sheegi ni o sheegi n-taka yɛltɔɣa. Saŋa a yɛla chɛma. Mana ʒini lan ʒe ti zaɣim bini kpi ŋ-ŋɔ maa zaɣim ni. Biɛɣu kuma mi ni disturb hali nima o zuɣu ku tooi wubisiri line yɛŋga. N taɣila silinim haali ka n nyɛ ti ŋmani wula sheegi n ta ka m mali. Give my daughter to me. Simple and short. A malila bia. A malila bia. Yim yili ŋɔ. Eh, Bra Arif, n soro ti maa maa Bɔbɔ jilima. nyɛ Bra Arif, o kpɛ maa mi. Arif bee Bra No, Arif? ku chaŋ zaŋ o jilima ti o ka yɛl o ni tu ni tu ni yɛl o shɛm. A nyɛ a ni kpɛna ti bɔhiri bia maa yɛla bɔhiri shɛli ŋɔ, a bi zɔri fi. Di tu ni ninsal mali ti paagi a ni paai shɛm maa ka hankali be o ni, amaa a binkɔbili maa di ti yɔɣi pam. Wula ka a ku yɛn kpɛrina ti disturb saha kam, ka o yaa ni a di kanna ka a kanna. Di ŋuna yili ŋɔ, a bɔri ni ti naai zaŋ yili ŋɔ gbana ti a ka a niŋ li a ni yɛn niŋ li shɛm maa. Bia maa yi bia ŋɔ. Bro, ti maa maŋ jilima before ka naan kpɛna yili ŋɔ nti bɔhi bia maa yɛla. Sister, Naawuni zuɣu yɛn ti a la warn ka a baŋ m po Naawuni zuɣu di pala a ni tooi bula so yili ŋɔ ka ku kpɛrila ti niŋ lala jɛrigu maa ka ti shina maa. Di tu ni a baŋ ni kaman a disturbiri o ma. O mi malila tuzori o ka o bi. Naawuni zuɣu di ku nyɛ samban polo ka a kpɛhimi a niŋ ka a niŋ shɛm maa m mini a ni bi ŋmɛ taba Naawuni ŋun yɔm ma buɣim. Al! Nyama, di ku nyɛ samban polo ka di paai tuzo paɣa ka a tiri nua ka a nuu maa ti yɛn pɔbi ŋ-ŋɔ, a nuu maa ti yɛn du tiŋgbani ni ka a kasiga puuni ban boli ma ʒii. Nyama nyɛ ŋuna sarika maa nyɛ a binshɛɣu kam. O saɣiya. Sarika M mala nyɛ a di yaa. binshɛɣu M bɛli. M mala di Di yaa. yɛda ka a mala. M mala di yaa. Yɛda ka Moya a ni mala. sarika ti mi yin ka a kana ti wa ti yɛn bumi kuwa ka a kɔŋ sarika maa chɛndi. A jɛrim ka a kana ti ʒiya yɛri maa. Ni di wula bia maa chaŋ shikuru o ka yi ŋ-ŋɔ. M mala kuo gili bia maa kpee. Ɛhɛn, ka bɔndali ka n kana n-ti gbana tiŋa Arif ti ma bia maa laɣidira bee ee o binshɛɣu. N na mi kana ti ya ni a fiidim o tima. A na mi shɛ bia maa uniform. Na na ka laɣiri yɔri o uni o shikuru fees ka o lan chaŋ shikuru shɛli maa n-yɛn yɔri zuɣu. Hey, ni wula, ni wula. Ye ni wula. Ki ti ku nyɛ ni wula ye. N ba maa a. N kana mi bia kɔbu. Eh? A kana bɔ na? N bia kɔbu ka n kana. A bia? Eh, sɛra nuu bɛ. Ye sɛra nuu bɛ. Wula ka n daa yɛli. Baba n taai bia maa pam n tim ninkura zaŋla bia maa tima ka yi zaɣisi zaŋla bia maa tima ka zaɣisi mali n suhu mama ka ka bɔha bia maa yuli booni ko wa yuli ai nyɛba a yɛn pili a maŋmaŋa a nuu ŋɔ zaa yɛn duɣila ʒim dama a zaŋ pili ŋmaa Baba n bɔri ma shɛm ŋɔ maa n daa dɔɣi bihi nyɛ mamaŋ tiba yoli zuɣu ku yin ka ti niŋ so ti pa ti ni tooi shɛli bia maa yaa to ti ni booli o yuli n niŋ bo bia maa yuli m-bala n niŋ bo n daa pun yɛla wula ka a yɛli wula ka bi na kama a daa yɛli kpe bɛ pala kpe ni hali duu yi ka yili ŋɔ pa tii so ka o duɣi duu ka o duɣi Ba, a nya n yɛrɔ yɛtɔɣa ŋɔ di ŋmani a ba yɛn dɔn Eh, di ba yɛn nyɛ dini. Cha yoomi mini o fulo o o ni kpɛna yini o yɛmi ni o tooi fama ni di nyɛ samba ka o ni yi teegi nua ni ka gurili ni alaafee ni niŋ ya bɛ o o n baŋ kana maa chaɣ m mina fa. Goma. Eh. Di n yɛn yooya fulo. Samara. O fulo ya. Samara. O fulo ya. A nyɛ bia maa zuɣu ka na zola bia maa a bari ti ka tobo ka o regret. Yɛla. Ai. Wa bɛ n. I will make this guy regret. Wa bɛ n. Wa bɛ n. This guy regret o life puuni. Wa ku bilisi shɛli. Bro ma m ba ma ko yɛma n po na bro cha regret. No cha cha n tuuli n po na bro cha fa za kura ban yan. Di fa siri mani. Zuŋɔ ba shiri ka o ŋmari maa. Mo silimiin kura m-bala ka o yɛra ka di ka gbunni. Chɛma. Zɔri. Chɛma. Chɛma. Baba n zo yi ka barigi. Yi zo zo yi ka barigi yin bɔn o shee. A ŋmari shiri pam a re. N zo yi ka barigi yin bɔn Na bro atin atin a jinjam mo lɛbi jinjam sabila ka ko na n bɔ ka jinjam piɛla so Goma zuɣu. Chɛma. Ai. Zuɣu. An kuli yulo ka yulo maa. To a yuya kaman ka nima amaa ŋun mali nima. Oi. Ti ni zuɣu cho tiŋ tiŋ nyaŋa. Man daa yɛl o, maa zuɣu pa chɛ tiŋ pam ni a niŋdi binshɛɣu maa. Chɛma a tooi yɛli tam so zuɣu. Tinya. A chɛma vi. Tinya ye bi nyɛ bi ma yi bi nyo. Hey, I don't care. Chɛma oh, vi diri chɛma. Yima Bɔ na bro di nyɛ gbɛgona bɔ ala gara gbɛgona. Sheje. Chɛm ha ni maa ni. Di nyɛ di furi ti gbɛgona. Ŋun ni la tiri nyɛ doo. Ŋun ni la tiri nyɛ doo. Yɛri Ka o nima ni fi la gbali wura maa di sa ya pa yina pa. Ban gaali bo ka bi niŋdi o bo ka a lɛbiri o chɛ ka tia suagi n shee jaala n kpɛna. Wula. Pesa n ba understand n mina bini ŋɔ maa ŋɔ. Wula ka a muɣisi ma shɛm maa? Eh? Ɛhɛ, n bɔri ni n bɔhi la m mina daa dɔɣi bia ŋɔ. M mina daa dɔɣi o. Ka n yɛla n jɛbiri Pesa n bi bɔri m mina free di lan kpe n yɛla ni a ku lan nya ma nyin cham a chandi ka n chani n chandi ka a zaɣisi wula ka a bɔbi ma shɛm maa. A bia n-nyɛ o. A bia n-nyɛ o. Samara, wula ka a nini ku shɛm maa? Eh? Eh, di pala wula ka a daa nyini nyini wuhiri ma ni Dauda pala n bia Ka a bia n-nyɛ o. Di a birimi ʒiya maa, m mini a n-duɣi o ba n-nya o ba n-nya ka o ba n-nya ka o ba n-nya m bi bɔri yɛltɔɣa m mi lan daa zaŋ ma chaŋ ti niŋ fitina ni ka n tuhi tuhi hali ti yina ka n ni yɛn maai ma ka a lan bala na ni a ti lan wɔbi ma Samara, buɣim bee ka lan a ni jɛri n yɛltɔɣa bi shɛŋa bɔri maa, vuri. so bi gbaai lala yɛltɔɣa maa zaa kura. Wula ka a niŋdi shɛm maa? Wula ka n niŋ? Bɔ ka n niŋ? Di tam ni man daa yɛl a yɛltɔɣa la hal ka a ti saɣi ti ni o Dauda baaba. Ɛhɛ, di nyaaŋa ka bɔ niŋ? Ti chaŋ.